Tere! Mina olen Paul Takla ja töötan Tallinna Tehnikaülikoolis. Täpsemalt siis energeetika teaduskonnas, Elektroenergeetika instituudis. Ja meie instituudis on kaks valdkonda, on süsteemi valdkond ja kõrgepinge osa. Ehk siis mina olen selle kõrgepinge osa peal. Ja olemegi praegu, hääl kajab ka, oleme kõrgepinge laboris, mis on tipi suurim peaks olema. Ja selja taga taamal näete kõrgepinge impulssgeneraatorit. Ehk siit masinast võimalik saada kuni 800 kilovolti pinget kätte. Ja võrdluseks, et kodus teptis on 0,4 kilovolti. Ehk see vahe on üsna pirakas. Ja miks ma seda üldse räägin, on sellepärast, et selle masinaga saab teha ise välku. Ehk saab teha välgukatseid. Et välk on suhteliselt populaarne asi tavalooduses, ikka sinna tänna lööb. Ja miks me seda teeme, on olemas niisugused asjad nagu isolaator, mis on liinid otsas, siit traata jääb läbi, et need masinad peavad olema, või see värk peab olema kokku korras. Ja kui äike siia pihta lööb põmdes, peab ikka terveks jääma. Ja meil on, meie teeme üks teste ja mis ei tohi juhtuda, on, et ei tohi niimoodi juhtuda. Mis siis on selle isolaatorga juhtunud, et on katki läinud. Siis antud juhul oleks särs kaoks ära, rahvas oleks pahur. Ja meie ülesõn ongi siis vaadata, uurida, testida, neid isolaatoreid ja erinevaid muid isolatsioone, kuidas nad kõrgepingel vastu peavad ja teha muud sarnased asju. Aga see on meie kõige uhkem ja kõige uuem labor praegu ja need see veel täieneb ka. Ja hiljem me näitame siis ka elektrilahendust teile, ehk siis mis on telepildis kõige parem näidata, on nähtav elektr, see on kõrgepinge. Et miks tasub tulla üldse õppima tippi ja energeetika teaduskonda eriti, on minu arust on mõnus seltskond siin. Et esimesed aastad on kõik nükkene ühise koos õppimine, aga siin on see seltskond ikka suht väike, nii et nükkene peretunnetus tekib ja et see seltskond käib päris mõnusalt läbi. Et koos on lõbus teha asju ja ma ei tea, siin on teha nii üle palju, et ei ole kuiv juhkene, et õppimine tuleng ja pean valemid teadma ja asju tegema. Tipp on organisatsioone täis ja siit saad laulda, tantsida, meeskoorid, naiskoorid, pestid, reisi välismaal, kus tahad. Ja seda kõike saab ka siin ära kasutada. Ja mis on veel eriti hea, on see, et inseneri on puudu meeletult Euroopas. Üldjuhul niikene jõude elu on inimesed üle laisaks teinud ja kõik teavad, kuidas lihtsamine on hakkama saada. Nii et selles suhtes, et tuled seda valdkonda õppima, sest maailm on traate täis, automaatikat, ajameid, mis iganes et ja ka kaevandusasju. Et natuke enegi tegi oled, siis ei ole probleem kuskile ka mujal õppima saada või noh, selles suhtes, et käia kaugamel õppima tagasi tulla ja kuskil väljast pole Eestit pärast tööd leida. Keeli saad õppida igal juhul, nii et see on, noh, sul peab olema mingi asi juba mida sa oskad ja siis sinna peale saab veel õppida igastugust muud majandamist ja keeli, mis tuleb, mida muidu õpetatakse veel eraldi. Et see siin saaks ühe tugeva niisuguse alust ala alla. Ehk energeetik on see, mille peal täna päeva maailm seisab. Poliitika kisub juba energeetikasse, nii et igal juhul tuleviku teema. Tere! Minu nimi on Ants Kallast ja ma olen doktorant Elektrotehnika alust ja elektrimasinate instituudis. Minu siiamaani magistris ja bakalaureusetöös olen ma uurinud elektrimasinaid, peamiselt tuule energeetika valdkonnas, milles ma ka valmistasin, generaatori valmis ehitasin, puust. Praegust jätkan uuringuid elektrimasinate alal, peamiselt generaatorid ja kõik, mis on seotud magnetväljaga ja magnetväljaga elektri seadmete liigutamises. Praegust on mul eesmärgiks, et uut tüüpi materjal on välja tulnud turul, mis läks on MSM materjal või ehk magnetmälu materjal, mis on selline materjal, mis magnetväljas muudab enda mõõtmeid. Ning sooviks oleks selle baasil välja töötada täitur, ehk seadeldis, mis magnetvälja pannes liigutab enda pikkust. Näiteks
kus niisuguseid asju kasutatakse. Kõige lihtsamine aru saada on see autos kesklukusüsteem, kus sul lukusüsteem käib üles lahti ja kinni. Nii, siin on näha nüüd üks generaator, mis on minu poolt valmistatud magistri ja bakalauruse tööks. See on nüüd generaator, mis oli võimalikult lihtsa konstruktsiooniga üritatud teha ja ka hästi lihtsa generaatori lahendusega, mitte standardse lahendusega, mis meil üldiselt generaatorid ja mootorid on, vaid võetud aluseks, et oleks hästi odav teha, hästi lihtne. Mõningad puudused veel sellel generaatoril on, kuid tõenäoliselt kui optimeerida, siis saab ta isegi kasutajasõbralikuks tööstuses. Nende küsimuste lahendamine on veel käsil. Kui keegi soovib tulla tööd tegema magistriks, siis töö siin ootab. Optimeerimine oleks päris huvitav töö, tundma õppimine, kuidas see generaator töötab. Selleks, et generaatorit valmistada ei ole palju vaja, et siin on näha meil mähised, siin on meil magnettahel rauast, siin on teine osadast, seal on peal püsimagnetid. Ega siin rohkem ei olegi. See tuleb ainult ringi ajadma panna ja süsteem töötab. Ei ole mingit müstilist süsteemi, vaid väga lihtne. Iga üks saaks kodus hakkama, kui natukenegi studeerib seda asja. Energeetika teaduska on õppima tulles, saaks meie instituudis õppida kõike, mis on seotud elektriga, mis on peamiselt just küll alusõppe, aga lisaks sellele saab ka täielik ülevaat elektrimasinatest ja nende tööpõhimõttest ja kuidas niisugust asja koostada ja kui soov on antud valdkonnas teha mingit tööd või valmistada ise oma generaator või mootor, panna mingisugune süsteem tööle, siis kõike seda meie instituut võimaldab. Tere, mina olen Helar Niilo. Tehnikaülikooli energeetikateaduskonna magistriõppe esimese aasta tudeng. Töötan ka elektrotehnika aluste ja elektrimasinate instituudis. Minu uurimus suunaks ja erialaks on elektromagneetiline ühilduvus, mis siis kontrollib ja mõõdab siis uute seadmete vastavust kehtivatele normidele. Üldiselt energeetikateaduskonna valisin ma juba enda jaoks 9. klassis, kui teadsin, et pean elektriga tegelema hakkama. Kindlaks sai see samm alles 12. klassis, kui oli vaja tõsist ja väljakutsuvat haridusasutust, milleks siis osutus ainukesena Eestis TTÜ. Ja seda pakub ainult energeetikateaduskond minu jaoks. Ma loodan, et ka teile. Nüüd ma räägin siis juksest huvitavast seadmest, mille idee tekis ühe YouTube video järgi. Et sellel nähtusel põhinevad kõik magnetilised hõljukid, kaasa arvatud siis need ülikiired rongid. Selle peale on ehitatud ka tootmisliine, kuid see ei ole just kõige odavam lõbu, nii et see asi ei ära. Iseenesest asi lihtne, paar keerutraati, natukene alumiiniumit ja siis võimalus reguleerida võrgust tulevat elektrit. Et idee selles, et kui nüüd elektrit hakkame peale andma, siis mingi hetk peaks ta hakkama õljuma. Proovime järele. Joonlaud on igaks juhuks sellepärast, et ta ei lendaks minema siit pealt. Ja näed, toimib. Selle seadmel on üks probleem. Ta kipub kuumaks minema. Et leida sellest probleemist väljapääsu, peate tulema just teie energeetika teaduskonda ja tegema sellele perfektse lahenduse.